Uratubwiye ukuntu byagenze kugira umuryango usubire kubonana n'umuryango, byagenze gute? Ego cyane, kubera nari napfuye sinavuga, maze gukora ubwenge, Imana ingarukanye ku inosi, naributse inyuma mu mutwe ry'abo muhira, ndakoresha mashine, hanyuma ndabandikira izo nimero, babona gutelefona, babona kumenya amakuru muhira yuko nagize ibibazo. None ubu ugerageje kuyumva ukuntu wiyumva, ugerageje kuraba ukuntu uri, wiyumva gute? Wumva urafise mitende? Bimeze gute? Nta kamitende, kuko maze gushika ngaha mu Burundi bwaciye bisubira kwanka, ndakwiye hôpital militaire. Bakunzi ba Media TV, reka dusubire tubaramutse, tubipfuriza ibihe byiza. Ni umunezero ntangire kuba dusubiye kubana na mwebwe. Rero nkuko mubibona, turi kumwe n'umuntu ngaha kuri Mabayi Media TV. Imbere yuko ndamubaza ibibazo bitandukanye, reka ntangure kumuramutsa. Turakuramukije. Amahoro y'Imana. Urakomeye? Ego, twese ndashima Imana uko biri kose. Yego, mbega uba witwa ngwiki? Nitwa Niyo Yikundira Vianney. Vianney. Mbe Vianney, usanzwe uva kwahe mutumba? Mba hajya muri komine Buganda, muri ntara ya Cibitoke, mu Gasenyi, kw'ibarabara rya kane. Uva i Buganda, none ko tukubonye ngaha imabayi, waje mu biki? Ego cyane, kubera mfise uburwayi bukomeye cyane natewe n'abagizi ba nabi, hariho umuntu umukozi w'Imana yari yantumye, avuga yuko bafite igikorane, yuko noza nkaraba ikintu bogira icyo bafashije nabo, Imana ikazobahemera. Abagizi ba nabi, wabaye iki? Byagenze gute? Byokunda ko wigane bakora dukurikirana kuri Mabayi Media TV ibyagushikiye? Ego cyane, mwakoze cyane. Jewe nkahora ngenda nkarondera mu gihugu cya Kongo, ngondera umuryango. Mfise abana batatu n'umudamu umwe, nkaba mfise mama aba ari jewe ndamukunze, kubera papa aheruka gupfa. Nafashe urugendo ngiye mu gihugu cya Kongo kurondera umuryango. Nshitse kuri douane, naragondesheje kuri laissez-passer, bageze kugongesha, ubwo nyine nafashe umumotari twigimeye gatoya, haciye hakubona abantu babiri bafise inkoho, bakaba duhagarika, duhagarara, maze bakambura ibyo dufise byose. Ubwo nyene bakabasha umumotari urushashi rumwe gusa, nanjye bakabanjamika hasi, bakangura kundasa mu maguru, bakabangasa amasaka atanu mu kanwa, ururimi, amenyo, umusaya, umunwa, byose byasigaye aho nyene muri kaburimbi. Nuko byagenze, ariko Imana ntiheba uwayo. Ubwo nyene Imana yaciye yumvika abasoda ba Kongo, bakabaza bariruka, bumvise amasase, bakabasanga ba bagizi ba nabi bagiye kuri ya moto ya wa mumotari, bakabasanga jewe ndacahema, bakabantwara kwa muganga. Kwa muganga babona ntabwo bashoboye, haca habonekana umuzungu akazana indege, bakaba baranyarukana mu bitaro by'i Bukavu. Nuko byagenze. Bakunzi ba Mabayi Media TV, murumva ko ari ibintu bibabaje. Mwumvise ko yahuye n'abagizi ba nabi. Imoto bariko barasa umumotari, mugabo wewe agira Imana ntiyapfa, ariko baramurasa amasasu ahantu hatandukanye, mu munwa, umusaya, ururimi, byose byaragiye. Uratubwiye ukuntu byagenze kugira umuryango usubire kubonana n'umuryango, byagenze gute? Ego cyane, kubera nari napfuye sinavuga, maze gukora ubwenge, Imana ingarukanye ku inosi, naributse inyuma mu mutwe ry'abo muhira, ndakoresha mashine, hanyuma ndabandikira izo nimero, babona gutelefona, babona kumenya amakuru muhira yuko nagize ibibazo. None ubu ugerageje kuyumva ukuntu wiyumva, ugerageje kuraba ukuntu uri, wiyumva gute? Wumva urafise mitende? Bimeze gute? Nta kamikenge kuko maze gushika ngaha mu Burundi bwaciye busubira kwanka, nja kuri hôpital militaire. Hanyuma kuri hôpital militaire bwarase, nja kuri PSRD bwarase, barungika kuri hôpital Kira, baragerageza biranka. Niho baca badukoranya baravuga ati ngaha mu Burundi nta hantu na hamwe babishobora atari mu gihugu c'Ubuhindi. Nuko bimeze. Ubu abaganga baraburabye babona ko mu Burundi ata na hamwe woshobora kwivuriza, baca bakurungika mu Buhindi. Mbega ubu hari umuganga yagufashije kuraba ibyankenerwa, kuvugana n'abaganga bo mu Buhindi kugira ushobore kumenya basaba amafaranga angana uko? Oya, kuri ibyo nabuze ababishoboye bobindegako kugira ntabaze ngo nk'abagiraneza bafashe ndabe ko noja mu Buhindi bakore umunwa, ndabe yuko nanjye noba ndamaze kabiri, ndabe yuko noronka aho ncisha n'ukuntu agikeya nshobora gufungura. Bakunzi bambaye Media TV, murumva ko ari ibintu bibabaje cyane kandi biteye agahinda. Urabye ukuntu ameze, murabona nkuko muriko murabona kuri aya masanamu, murabona ko ari ibintu bibabaje. Ni igiki ushobora gusaba abariko baradukurikirana kuri Mabaye Media TV? Icya mwakoze cyane, icya mbere nosaba nk'abantu bahejagiwe n'Uwiteka bafise icyo Imana yabakoreye, kuko novuga yuko twokorera Imana tuduhumeka. Uwo afise icyo Imana yamukoreye yonterera nkaraba ukuntu noshika kwa muganga, kandi Imana izobimuhemera mu bwami bwayo. Uwogira ico ashaka kugufasha, uburyo yo kwipfuza kugutera yo gucisha? Ndafise itelefone, ndafise inimero, bose bondongerako ndayigumana. Ni ya WhatsApp. Uwondondera yoca ntora, ni 67 70 53 34. Hari ico tuba tutakubajije wari wifuza kuvugira kuri Mabaye Media TV? Kubashimira mwebwe abamenyeshamakuru kubona muzi ikiganiro. Uwiteka abahezagiye cyane, kandi ntanguye n'abantu bagihumeka umwuka bazima, muze gukorera Imana nk'abadopego, kuko dufise igihe gitoya ngaha kw'isi. Mwakoze, Uwiteka bampera umugisha, kandi ndabasaba itompa tukazojana mw'ijuru. Murakoze cyane. Bakunzi ba Media TV, wewe utaragira s'abonner canke subscribe kuri televiziyo yacu, wacu ubikora kugira uzokwa muronka ibiganiro byacu byoroshe. Reka tugushimire cyane rero ku mwanya nawe ushoboye kuturonsa kugira dushoboye kuganira, ushoboye kugira ico uvuze kuri Mabaye Media TV. Murakoze namwe, Imana ibahezagire rwose. Tukwifurize kugira amahigwe ku bantu bashobora kuraba kuri kajya kanimero kawe, tunakwifuze kugwarukira no kugira urugendo rwiza no wasubira inyuma. Murakoze cyane, Imana ibaha umugisha utagabanije. Namubwe mudukurikirana, reka tubasezere, ariko kandi nk'uko uyu mwene data bivuze, wowe ugihumeka, wowe ufise ikintu Imana yagufashije, wowe ufise akariko kose ufise, biraryoshe cyane kuba wobaho na mugenzi wawe akabaho, kuko ahantu ari n'ahantu hababaje, n'ahantu yabivuze yuko yivuje ahantu hatandukanye biranka nga mu gihugu c'u Burundi. Rero wewe ku 1000 cawe, 2000, 10,000, 50,000, 100,000, 1,000,000 ushobora gutanga, n'101, 101, 200, 500, arashobora kugica afashije uyu mwene data, kuko n'abakira barayamaze ngo isorosoro igwira aho igiye. Rero wowe twumva, wewe uriko uradukurikirana, ushobora no guhereza ubutumwa uwundi mugenzi wawe, nawe nakadukurikirana, hama akagira icyo afashije uyu mwene data. Reka tubashimire rero, tubipfuriza ibihe byiza. Murakoze cyane.